Nihin hi September ni thum a si zanlei nitlak hnu a si i tutan ah han US, US ram chung thawngpang le kan Kawlram thawngpang pakhat hnih tein i hrawmnak kan van ngei ṭhan hna lai i pakhatnak ah cun Kawlram thawng ah khan van kal u sih law Kawlram thawng hi chim dingmi tampi ko nain thawngpang ṭha pakhat pahnih te kha ka van hrawmh hna lai. I ka chim dingmi thawngpang ka van luh hlan te pakhat te cu NUG nih China sinah caan kuatmi kongkau te kha tu kan theih bantukin China nih khatu i minung hlan a dirkamhmi le a bawmh pengmi khi bawm rih lo dingin le thimnak a tuah dingmi zong hi dirkamh lo ding khan NUG nih khan China sinah theihternak nawlnak ca kan pek ti kha NUG in ramleng minister simi Daw Zima Aung nih khan a chimmi te kha a um. Le mah hihi China thinlung ah cun san cu a va tlai dingmi le ṭhahnem dingmi cu a si lo nain NUG nih anmah lei dirhmun an tuah dingmi rian kha tlamtling tein an tuah vemi kha a si. Ti kha pakhat kan chim dingmi thawngpang man luh hlan te ah khan te van chim ta ka duh. Okay. Pakhatnak ah cun Kawlram thawng he pehtlai in Mawlai Mawlai mi une i ralhrang le Pyusawṭhi pawl an sakhan pakhat kha PDF nih meithal zunkhat hmanh puah loin an lak timi te kha a tawinak tein pakhatnak cun kan van hrawmh hna la. Mawlai hi Sagaing Sagaing ramṭhen chung a ummi si. Sagaing ramṭhen Mawlai peng Tawng Ing mu Tawng Ing Tawng Ing i ralhrang ralhrang sakhan cu ti meithal zunkhat hmanh puah loin PDF pawl nih an lak tiah dothlennak kong thawngpang a latu hna sinin kan theih tiah khan Khatip media nih siseh media tampi nih khan van ṭialmi kha a um. Mi Mawlai sakhan an lakmi hi nizan an lakmi cu si lem lo asinain August ni 15 August ni 15 ah khan an lakmi si i hi Mawlai sakhan ah hin amah ralhrang le Pyusawṭi hi 200 leng an um lai ti si. Mah 200 leng ummi pawl cu an tli viar an zam viar tikah khan hika video pakhat a van langmi ahcun amah do PDF pawl nih khan mic khin loudspeaker khin mu an an hei vei hna an hei auh hnawh hna i le mah na auh hna mi kha an ṭih ruangah si lai cu khate khan an zamtak an zamtak ralkap 200 leng nih khan an zamtak i mah a zammi pawl cu khi Mawlai miu chung i a ummi Khamaya tongchoh le le tongchoh nga le tongchoh choh ah mah kha an vai fonh men lai ti kha mipi ralkap hna nih khan cun an zumhmi si. Le atu bantukin meithal zunkhat hmanh puah lo nunnak pakhat hmanh liam loin an va lak khawhmi kha thawngpang ṭha ngai cu a si. Asinain i khatlei ruah dingmi cu hriamnam zeimawzat kha an lak khawhmi zong kha um nain an hriamnam biapi deuh timi cu an i tlikpi lai ti kha zumh a si i cun anmah zong minung thazaang ti minung thazaang sawm 200 reng lo cu a tlawm te an si lo. Mah pawl kha tlaih siloah thih loin tlaih loin khate an va zammi khi cu hika hi Mawlaih sakhan kha an sungh hmanh ah khan hmun dang ah khan thazaang an va i chap ṭhan kho ti kha a fiangmi si i mah te kha nunnak pakhat hmanh liam lo an va lak khawhmi si ko nain ralkap le amah ralhrang lei kha a thimi an um lo tikah an thazaang kha ka dang khan hmunhma kha an vai chap thazaang kha an vai chap kho tho timi te khi cu a fiangmi si. Khama te kha pakhatnak ah thawngpang ṭha van hrawmh duhmi hna siseh law cun pahnihnak ah cun mah thawngpang te hi a si. Nam mo sorry ah mi si lo sorry sorry. Mi si Paoh paoh le Saihphiu lam lam paoh le Saihphiu lampi cung lampi pi kiangkap i ummi pah kah kah pahsah kah pahsah timi cu kakoyi phisi tholo yi sayung kha si i kah pahsah nasanhit 22 ah a ummi ralhrang rianṭuantu pawl kha Ailedin thilri a rak chanmi ralhrang rallam a sialmi pawl kha an rak kah mipi ralkap nih lampi ah an rak kah hna i mah cun ralhrang lei in a 15 an thi i a hliamtuarmi zong kha 20 leng an si ti si. Mah cun amah ralhrang lei in a thimi mu bomb puah hnawh an si tikah bomb puah hnawh an si tikah kutke ai tenmi kutke a choimi zong kha an um len. Mah cu kutke a choimi hna zong cu put lo khan an kaltak ti si i. Khi minung kut le ke cu lampi ah hmun kip ah hin kaltak si tikah ṭih zong a nung ngai dingmi dirhmun khi si. Mah te kha hi Poh le Seihphiu lam lan hi hi Makoi Makoi ṭan Makoi ramṭhen chungah a ummi si. Mah thil a can hi Mah thil a can hi August ni 20 le ni 9 khan ai thokmi si mah operation hi mu. August ni 29 khan ai thok i kahpah atu hi kah thilri an va chanhnak ding hi kahpah sah hnasa hi si i thilri chanh ding a rami pawl hi kahpah sah hnasa le 24 in a rami pawl an si. Mah cucu August ni 29 khan nifatin te mipi ralkap nih khan an rak kah hna, an rak dohmi hna kha a si i le nizan tiang ah khan mah ralhrang lei kha 15 an thi i tampi hliam an tuar. Cun kutke tlamtling loin a choimi zong khan um len. Cucaah cun mah pawl kha hnulei in kir ṭhan hnulei in kir ṭhan timi kha hika zawn ah khan khatim media a van ṭialmi te kha pahnihnak ah van hrawmh hna usih law. Cun pathumnak ah cun Pathumnak ah cun Namauh Myohing siisan pawngah mino pawl kha ralkap tla dingin le thilri phorh dingin a tlaitu hna ralhrang pawl kha ralhrang le Pyusawṭhi pawl kha mipi ralkap nih an kah hna i paruk an thi ti kha si. Mah cucu Makoi ṭan Namauh Myohing siisan pawngah minung mino pawl thilri anmah ralkap thilri phor dingin pawṭa ah an tlaihmi a tlaitu hna ralhrang le Pyusawṭhi pawl kha an rak mipi ralkap nih an rak doh hna i paruk an thi ti kha hika zawn ah han tayet khayan a hmattong tayin nga nga pi si nga pi ma peucia ṭaphuai chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih khan media sinah a chimmi khi si. Cucu September ni hnih September ni hnih zinglei suimilam 8 le minute 15 a khan a cangmi thil a si ti kha hika an van ṭial ning te khan hmuh khawh a si. I mah hihi Khikalei PDF pawl kan timi pawl hna he biatak tein social media he pehtlaihnak timi hin an ralring ve i thil hi a can le cangka in media sin ah hin an chim lo. A can hnu nikhat nihnih khika thil a cannak hmun ah a ummi mipi ralkap hna a himnak hmun an phan cang asilo anmah lei an him cang ti an ruah hnu lawng ah khan media sin ah khan an van chim tawnmi kha si tikah hin hnu deuh lo bang ah khan thawngpang khi hong kaimi kha si timi te kha mu mipi sin ah khan van theihter ta hna ka duhmi si. Siahcun vei ah US thawngpang ah kan van kal hna lai i Epstein Epstein file kha tlawmpal te van chim ta usih law nizan tini ah khan Epstein file kha release an van tuah mipi sinah theihnak an van tuah lo mu. Le mah Epstein file kan theih bantukin US mirum le minthang tampi a rak i rawlhmi an um ti kha chim seh tu i president ṭuanmi kan pu Trump lila zong cu hi Epstein file ah hin a min ai tel ve ti kha social tu tampi nih khan an rak chimmi si. Epstein file Epstein file kongkau cu tampi kan theih cang ko lai tiah ka zumh i mah kongkau cu van chim tu dah van chim tu ti duh hlah ning law. I tutan nizan ah khan an van thanh release an van tuah tik khan camhai thong thum leng um a tam tak te a tam tak minung tampi an um hmanthlak he thil a rak can ning hiti bantuk pawl he CIA nih an rak hmuhchuahmi an rak lakmi vei pawl kha tampi kha fal pawl kha tampi kha um hmanthlak he mah pawl kha nizan ah khan release an van tuah i mah he ngai kan ti si ahcun nizan ti ni ah thil a cangmi a si lo i hlan liopi thil a cangmi maw a kum kum a rau cangmi kha a si. I hi chungah hin Biden uknak chan lio ah khan Epstein file hi chim ceih khi um lem lo. Cun cozah zong nih mah si mah Biden chan lio hrimhrim khan Epstein file cu cozah sinah a phan cangmi kha a si nain rak ceihphai um lo i ahohmanh kha mah kongkau kha rak chim zong kha um lo. Asinain tu Trump a van ṭuan bak khin Epstein file kong kha an van ceih ṭhan i a ruang cu a soiseltu hna nih khan mu Trump kha Epstein file ah hin a min ai tel ve ti kha an ti caah khan a si. E, asinain thiamsang tampi nih an chimmi cu hi Epstein file ah hin Trump hi a min i tel taktak sehlaw Biden cozah chan lio ah khan an rak tlangzarh cang lai. Mipi theih in release an rak tuah cang, an rak tuah cang lai ti kha an chim. Asinain Biden cozah chan lio ah khan zeiruang ah thla Epstein file hi release an tuah lo kan ti si ahcun anmah lei hruaitu pawl zong mu anmah Democratic lei hruaitu pawl zong kha minthang tampi an min in i tel ve ti kha a ruatmi zong khan um. Le tutan ah hin release an van tuah tikah hin mipi tampi an lawm ai lawm lo an lawm lo. Mipi kan ti tikah mah Epstein victim kan ti la cu a rak tuarmi hna tlaihhrem le khati zuar le tangka an duh paoh in ningcang lo in tuah a rak tongmi hna kha nihin ah khan press conference kha an ngei. Cuka ahcun an van chimmi cu mah te hin si. Epstein victims press lawmakers to support bill to release hidden files say American will be opposed ti si i release an tuahmi kha a tlamtling lo tinak sang hnga sullam cu release an tuahmi kha an tuahmi chung ai tel lomi an thuhmi a um tinak a si. Amah an chim ning ah khan cun mu mah kha si i Epstein victims timi kha ti i a rak tuartu a rak tuartu pawl kha a nung rihmi tampi an um. Mah pawl nih khan tu biatak te khan an van chim ve. An van chim ve i release an tuahmi file release an tuahmi kha an tlangzarhmi kha a tling lo ti kha press conference ah khan an chim. Cun hika zawn ah hin an chimmi video te van zoh ta hmanh usih law. Ah, sorry. Epstein survivors have been discussing creating our own list. We know the names. Kanmah te khan list kha kan tuah ve lai te. List kha uh, Epstein file kha kanmah tein list kan tuah ve lai. A ruang cu min ai telmi hna an min pawl kha kan theih. Many of us were abused by them. Now, together as survivors, we will confidentially compile the names we all know who regularly in, who were regularly in the Epstein world. And it will be done by survivors and for survivors. No one else is involved. Stay tuned for more details. Mah kha mah nu zong hi Epstein file in survivor a rak luatmi a rak dam chuakmi si ve dawh a si. Cucaah cun min a rak telmi min pawl kha kanmah a rak kan cungah ṭhatlonak, ningzahnak, thil ningcang lo a rak tuahtu pawl an min kha kan theih cio min pawl cu kan khawmhsuat khi kan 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 khawmhsuat i kanmah tein list kha cazin kha kan van tuah ve le kan tuah cuahmah lio si tiah a rauh hlan ah khan i tlamtling tein thawngpang thanhnak kan van i tuah hna lai ti kha a chimmi si i le mah hi khuaruahhar ngai simi cu mah hlan vialte ah khan Biden chan lio vialte ah khan Epstein i victims pawl he mu a nung rihmi a dam rihmi pawl hna zong dai te kha an um an um le atu atu lei sangah hero bantukin miral tha ngai bantuk an van chim ṭhanmi hi khuaruahhar ngai cu si. Zei ruang thla mah hlan vialte ah khan dai te an rak i umpi kun hnga ti kha biahalnak cu um khomi si. Le zei sim hmanh ah atu cu nihin ah news a van kai ning si ah khan cun Epstein file ah hin a tlamtling lomi tampi a um ti kha an van hmuhmi an van chimmi kha si le zeidah ka lawh te hnga. Le mah kong te cu US thawngpang he pehtlai khan van hrawmh hna ka duhmi si. Cun US thawngpang he pehtlai pakhat cu hika ah Thaizing he thaizing he kanmah lei in September ni li si lai cu te. Thaizing September ni li si lai i hi hihi Trump le Zelensky kha phone in an chawn ṭhan lai ti si. An chawn ṭhan lai i an raldohnak kong maw si lai maw, Russia he kahdaihnak kong maw si lai maw an in ceih lai. A biapimi thil pakhat khat cu an i ceih lai ti kha ruah a si. Kan hnulei ah Russia president he na ton lio ah Trump nih Russia president cu hawikom ṭha ngai bantukin bia a ruah a thlah ti kha kan theih. Zeihmanh kha sanction phihkharnak a tuah rih lo. Cucaah cun nihin ni tiang ah nihin tiang ah khan reporter pawl nih Russia he zeihmanh sanction na tuah lomi hi zeidah sullam si ti zong kha an hal len. Le atu tiang ah hin Trump nih a ruahmi cu Russia hi a duhnak ka zulh pah ka zulh pah lai i ticun daihnak a tuah duh lai ti kha a ruahmi si. Asinain atu tiang ah hin Trump a duh a ruahmi kha a a tlamtling lo kan ti khawh. President Trump hin a ton hnu zong ah khan Ukraine kha a kah lengmang i mipi sualnak ngei lomi mipi tampi zong kha an thi cang. Cucaah cun Trump hi khatlei cun a thin a hung pah ve cang kan ti lai cu te. Cucaah kan hnulei ah khan hriamnam hriamnam a ṭha ngaimi a min ka van philh i mah kha thongthum leng thongthum leng kha Ukraine nih cawk ding khan US cozah nih khan a onh. Mah kha Ukraine ah a phak si Ukraine ram ah a phak a si ahcun mah hriamnam thongthum leng kha US ram in Ukraine ram a phak si ahcun mah a phak hnu ah khan cun Russia he an karlak kahdohnak kha zeimawzat cu ai thleng lai ti kha rallei thiamsang hna nih cun an chimmi um. Le thaizing zong hi an van i tong lai i sorry an van i chawn lai i Ukraine president he zeitin dah zei bantuk dah na ceih lai zei bantuk biakhiahnak dah an tuah lai ti hi vawleipi nih cawn cuahmah liomi cu si. Kan theih bantukin China ah North Korea hruaitu siseh cun India siseh Russia China na tong hna. Anmah le US lo in US tel lo in zeitin dah kan dir khawh lai US nih khi an kan neknak kan ti la cu US nih a kan neknak a kan ti hramnak pawl he zeitin dah kan tei khawh lai zeitin dah kan lonh khawh lai timi kha biatak tein an i ceih ti kha media tampi ah khan hmuh khawh si mah cucu Trump nih khan a thu social media ah khan a van tial colhmi cu US US pheunak asilo US dohnak in khua nan khan lai nan rel si ah khan cun a poi ngai lai ti kha a thu social ah khan ca a van tial colh le cun hika zawn ah han bia a van chimmi te um i Trump nih atu China hruaitu Xi cungah te China zu Xi cungah a lungfahnak a ngaihchiatnak bia a chimmi pakhat te kha tawite kha a um kam mah te cu van zoh ta hmanh usih law. What they did, I thought it was a beautiful ceremony. I thought it was very, very impressive. But I understood the reason they were doing it, and they were hoping I was watching, and I was watching. Nizan ni China nih an ralkap thazaang hmuhsaknak an tuahmi kha a ruang ka theih ko ma cu keimah nih khan rak zoh seh ti an ka duh caah a si i ka zoh fawn ko. Ka zoh ngai ka zoh tak ngai i an tuahmi kha a dawh zong ai dawh a ṭhat zong a ṭha i ti kha van chimmi My si. Relationship with all of them is very good. We're going to find out how good it is over the next week or Mm. An duahmi kha a ṭha a ṭha ngai i atu hnu i atu hnu vai ah zarhkhat maw zarhhnih ah hin zeitluk in dah an hriamnam le an ralkap thazaang cu a si ti cu kan i fiang lai te. A chim duhmi cu US ralkap thazaang US ralkap thazaang hi China nih hin US ralkap thazaang a tluk maw tluk lo ti kha kan langhter lai ti khi a chim duhmi si ṭheo lai tiah ka ruah. Or two. I think that we helped China very much, as you know, when they talk about freedom. And I don't believe that, and maybe I'm wrong, I hope I'm wrong, but I don't believe that America, that the United States was acknowledged for helping China to get to gain its freedom. But perhaps that was just a that was a sleight of hand. I mean, I was very surprised. I watched the speech last night. President Xi is a friend of mine, but I thought that the United States should have been mentioned last night during that speech because we helped China very, very much. Hmm. Nizan ni President Xi ka hawikom ṭha a simi nih khati mipi sin i bia a chimnak ah mu speech nak ah khan a chimmi kha ngaih tikah khan ka khuaruah a har ngai ti. A ruang cu China in nih hin zalennak freedom timi zalennak a hmuh khawh nakhnga ding caan US nih hin tampi kan rak bawmh i mah mipi sin a biachimnak ah khan US he a telh hrimhrim ding si tiah ka ruah. A ruang cu China tampi kan rak bawmhmi le kan rak dirkamhmi a si caah mah a telh lomi kha ka khuaruahhar ngai tiah a ti. Khatlei ahcun a dik ve. A ruang cu atu an lawmhmi khi zalennak an hmuh kum 80 kum 80 a tlin lawmhnak a si cu mu. Kha lio ah khan ralpi pahnihnak lio cun China cu Japan nih a rak uk i a rak lak i a rak ukmi kha a si. Japan sinin zalonnak an hmuh khawh nakhnga ding caah biatak tein US ralkap nih China kha mah le an rak bawmhmi le an rak dirkamhmi a si. Mah cu a zalennak lawmhnak biachimnak ahcun President China President nih khan US a telh lomi kha Trump cu a lungrawk bak tinak si ka cun mu a khuaruah har ngai ti kha a van lang. Le President Trump a van kai ṭhanmi hi cu vawlei cung pumpi khi mah zawn lawng ai ruatmi asiloah midik lo i khawngton uknak lungput a ngeimi pawl atu President China President, North Korea hruaitu, Russia President hei ti bantuk atu i kan ram Minung hlan hei ti bantuk lungput ṭhalo, ruahnak ṭhalo i ram ukmi pawl hna caah khan cun Trump a van kai khi cu an, an, an buaipi tukmi thil kha a rak si i mah hlan vialte khan vei ah an tong bal lo. India le China zong na tong bal lo. North Korea he zong an tong bal lo. Atu Trump a van kai le cangka han an thin a phang i kanmah le kanmah kan lungrual hau thingkawi le thingkawi na rem ti bantuk khan ti kanmah le kanmah cu kan lungrual ve hau hi Trump nih kan lungrual cu Trump nih a kan nawn nok vil cang la he an ti la tu he an buaipi an buaipi khim le ama cu an dirhmun si dawh si cun thil pakhat te cu hika ah Russia president hi Russia president nih hin atu i China i a va kalnak i bia a chimnak ah hin a chim chihmi pakhat cu atu Ukraine president Zelensky he hin mah Russia ram khuapi Moscow ah ton ding in ton a duhnak kong a chim. Le a fawinak cun official tein a sawm vawleipi theih in a sawm tinak cu cu mu. I mah ca cun nizan kan atu nai te ka van chimmi thaizing ah Ukraine president, president le Trump na chawn lai timi kong kha mah hi kong zong hi ai tel men la tiah ka ruah. Le vawleipi nih an cawnmi cu Ukraine president nih zeitindah a leh lai i Moscow ah a kal ngom lai maw? Putin hi ton ding Moscow ah a kal ngom lai maw? Amah Putin nih teh Moscow ah ra sehlaw Zelensky a himnak ding caah ṭuanvo a la a la kho lai maw, a la duh lai maw timi kha ruah ding cu um i mah ca cun atu tiang cu Ukraine president lei nih khin zeihmanh a chim rih lo nain Trump he an a chawnh hnu ahcun tu Putin nih a sawmnak hi zeimati cun lehnak cu a tuah men lai tiah ka ruah. E mah te kha karlak te khan van tanh chih ka duh fawn mi si. Okay. A donghnak lei van kal u sih law atu hi nihin ni White House i reporter hna sinah President Trump nih a chimmi chungah atu i ka umnak New Orleans kong he ai tel. Atu ka umnak New Orleans kong, Louisiana kong he ai tel le ma a donghnak bik te ah khan hnu van khar ka duhmi si. Mah cucu zeidah si kan ti siah cun hika han ICE ICE opens Louisiana lockup at Angola prison to detain criminal illegal immigrants, including murderers, rapists, and gang members as part of deportation effort. Ya tu he ka umnak state Louisiana ah hin mah hi ICE nih lockup kha a thar khan nihin ah khan on. Nihin ah khan on nih mah cucu an onnak cu hika Angola prison a um cia cangmi mu thong inn um cia cangmi chungah khan mah kha Louisiana lockup timi kha an on i mah cu an on duhnak a ruang cu kha Louisiana state chung i misual mi turu pawl mu kha pawl kha tlaih i kha lockup chungah khumh mah hnu ah cun ramdang ah kuat ding kha a si. Le Louisiana hi Khrihfa ram kan ti Khrihfa ramkulh Christian state a si i Khrihfa an tam ngaingai. Kan a chuahnak paoh ah hin biakinn hi hmuh khawh hmuh ding um asinain sualnak crime timi thahnawnnak meithal kahnak hei ti bantuk te na he a sang ngai fawn. I khat le cun minak an tam i cun mipem zong an tam ngainak khi vei pawl mu pe pawl an tam ngainak state zong a si. Tu kan umnak ka umnak New Orleans New Orleans lebang hi cu misual an tam baknak si kan hnulei zong kan thong thongtla mi an rak zam len. Mah lio hrawnghrang kha cu zan hrawnghrang ah hin motor mongh a ngamh lomi kha an rak tampi. A ruang cu thongtla zammi kha minung pasarih minung paruk pasarih an si tikah khan mu. Na an dawi an dawi hna donghnak cu an zate khan tlaih dih ṭhan hna i. Le mah tete atu hi kan umnak ah hin an van an van on lock up hi an van on ṭhan i le Trump nih a chim ning ahcun Trump nih a chim ning ahcun President Trump nih a chim ning ah khan cun Chicago nih Chicago nih bawmh an duh lo nain Louisiana nih an duh tuk te. Chicago nih bawmh an duh lo nain Louisiana nih cu an duh tuk i atu hi Louisiana ah Chicago hlan ah Louisiana ah hin thianhhlimhnak kha kan tuah men lai ti kha a chim. Le a chim ning si ahcun atu ah lokop an van on cang i lokop an on mi cu an tlaih dingmi misual pawl, mituru pawl kha chiah chungnak ca khan si ko cu. Chiah chungnak ca khan si ko. Le tu hi Trump a chim ning si ah khan cun Chicago lei tuah hmasa lo in Louisiana lei hna hi biatak tein thianhhlimhnak kha tuah dawh ding dirhmun kha si i mah te cu atu lio i dir kan dirhmun cu a si timi te kha donghnak te ah khan van chim ta kan um si. Okay, mah vial cu siseh law si a dang cu kan chim ti lai lo video dang tong then la mu thawngpang thawngpang dang dang hnam si le video dang ah kan tong than te hna lai nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.